aijja yó de asé ore APBn fulice guli mari diye hoór. Yá APBn fulic loi Bangladec loi de asé bála gorí buzi faijje de ki? Ruáingga de asé mani ki Bangladecor hókumotor tole no táibo de yián Ruáingga rifuziye Bangladec itta hoi faijje, sorkariye hoi faijje, APBn fulice hoi faijje. Bangladec de yá Ruáingga rifuzi de asé Bangladecor hókum maniya no, UN or maincór hókum maniya, duniyair maincór hókum maniya. Bangladecor maincé de asé hókumot goille Ruáingga rifuzile Bangladecot Ruáingga berasi de yián Bangladec itta hoi faijje. Mane, te APBn fulice lasor modde asami bonibo de hoi faijje, tolla yá ki? Age de Ruáingga kemor modde din duijja goilto ai APBn fulic. Dóliyore mara cúru goitte yá ki gorer? Héndilla goitte dórai giyói. Itara de asé añáráre ken héndilla de asé mani ki duri gorí feli dilo, añárar hókumotor tolat ken itara no táker buli hoi duróti guli marer. Al-Aqsalla beggúne azad óibolla dua goijjó, guli marer, beggúne de asé mani ki Ruáingga kucíc gorí za, cótkara 90 zon. Bangladecor rifuzi kemot asé de íno beggúne tofak óiye, zeddúr fare dur kucíc gorer, baár gule asé de íno kucíc gorer. Mogor zeto din niki Mongdu Busidong Rasidongore dokol goijja no, eto din endilla morat táa foribo. No buzila? Yá ekkán de asé mani ki ódgor óiye de ki? Nuwa ekkán ódgor. Ruáinggar azazir ódgor, Ruáinggar jan basaibar ódgor ki hoile? Aiyé bo emergency de asé jan basaibolla. Ruáingga aijjó more de ínore de asé atta kese maribólla, zoldi ti zoldi foila de asé emergency aiyé bo. Mongdu Busidong Rasidongore de asé átot gorí fela foredde. Óine? Yián de asé mani ki ehón gorá foredde ham. To Mongdu Busidong Rasidong zeto átot ói zaibo goi. Mane, bas dang gorí Bangladecor in fargarai loi ano. Há, ebar APBn fulice foisa há. Mane, yá RSU ye tui keén goribi gor? RSU ki goribo? Ítara maa fua hoziya bazaibo, diri ítara maa fua tini zone solla gori baade. RSU r maa hoile, RSU hoile solla gori de asé, RSU r maa un loi zai Mogore diye goi. Mogore maa di bano. Yá RSU r maa fua de asé, RSU r maa hoile, RSU hoile maa fua de asé, beca beci hoziya gorer bole baade, tara tara hoziya soler. Eçe hóbor aiyér. Te ei etolla hoidde ki, ehón ehón gorá foredde ham ki, Mongdu Busidong Rasidongore luwa foredde. Hoile sa. To loite keén gorá foredde? Loite Allar gabi modot, gabi nosuror loi bout bosór baade uggúa Ira Muttar Juhar tonzim foóñsai di, Hafez Ataullah sáfor tonzim. Híbare sina foredde, híbare kobul gorí luwa foredde. Ruáingar azazi zindigi banaibálla Allaye tonzim uggúa foóñsai diyé de, íbar uda aijjó hodúne de asé, hodúnotte aijjó sinna no íbare. Hodúnotte aijjó kobul gorí loiya no. Óine? Híbare kobul gorí loi, híbare sini loi. Hé tonzimor Amir sáb, Hafez Ataullah sáb, Amir sábor usul mutabek de asé ham gorí, foila sáator modé Mongdu, Busidong, Rasidong, e tinnán loibil foila. Óine? E tinnán loi hail dóro óile, de ebar. Ene, ehón hoi.